After talking some time with her, an dèidh còmhradh car treis rithe. So, an dèidh, after, còmhradh, conversation, I think. Car treis, for a while. Rithe, with her. I think usually in the other material I have, it might be rithe, rithe. But anyway. An dèidh còmhradh car treis rithe. An dèidh còmhradh car treis rithe. After talking some time with her. An dèidh còmhradh car treis rithe. An dèidh còmhradh car treis rithe. So, after talking some time with her. An dèidh còmhradh car treis rithe. An dèidh còmhradh car treis rithe. An dèidh còmhradh car treis rithe. She said, thuirt i. Thuirt i. Thuirt i. She said, thuirt i. Thuirt i. Thuirt i. She said. Thuirt i. Thuirt i. Thuirt i. Thuirt i. So she said, thuirt i. I am happy to see you. Tha mi buidheach air ur faicinn. Tha mi buidheach air ur faicinn. So I am happy to see you, or see ye. Maybe it's a plural here, so see you guys. Tha mi buidheach air ur faicinn. Tha mi buidheach air ur faicinn. Tha mi buidheach air ur faicinn. I am happy to see you. Tha mi buidheach air ur faicinn. Tha mi buidheach air ur faicinn. Tha mi buidheach air ur faicinn. So to break it down, that is tha, am, mi, I, buidheach, pleased, satisfied, air, for, upon, ur, you guys, or maybe the polite you, faicinn, seeing. Looking so nice. Sealltainn cho grinn. So this is looking so fine. Sealltainn cho grinn. Sealltainn cho grinn. Sealltainn cho grinn. So, what was looking so nice? Sealltainn cho grinn. Sealltainn cho grinn. Sealltainn cho grinn. Sealltainn cho grinn. So the whole thing together is: An dèidh còmhradh car treis rithe, thuirt i, tha mi buidheach air ur faicinn, sealltainn cho grinn. So what are the following in English? An tè còir cad treis rithe? An tè còir cad treis rithe? An tè còir cad treis rithe? After talking some time with her, an tè còir cad treis rithe? An tè còir cad treis rithe? An tè còir cad treis rithe? Thuirt i. Thuirt i. Thuirt i. She said. Thuirt i. Thuirt i. Thuirt i. So the thuirt here is just said, and then you can add the pronoun after it. So, thuirt mi, thuirt i, thuirt e, et cetera. Tha mi buidheach air ur faicinn. Tha mi buidheach air ur faicinn. Tha mi buidheach air ur faicinn. I am happy to see ye. Tha mi buidheach air ur faicinn. Tha mi buidheach air ur faicinn. Tha mi buidheach air ur faicinn. Sealltainn cho grinn. Sealltainn cho grinn. Sealltainn cho grinn. Looking so nice or looking so fine. Sealltainn cho grinn. Sealltainn cho grinn. Sealltainn cho grinn. So sealltainn, or seall, is like see, look. It can also be used to talk about somebody or something's appearance. So, for example, it looks good or it looks beautiful, et cetera.